achiklo niphai 12 arni Rongphlikep arong asar atum thurpak pen Karbi Anglong Autonomous Council pen Vosik achiklo niphai 25, 2023 aningkan kepaklangpon akimi land policy along chedondunde akejoi pen land patta keron circle offices along saikhi atum tangka ke-en kanghu Jengkha aphan Town Committee pu kehok along kroidunde lapen give and take policy along chedondunde pu amei ingniponlo. West Karbi Anglong District Jengkha Town Committee keparlo Telahor Community Hall alongsi labangso amei pamanponlo. Aluhi sarpo aman pen ASDC asong japo Sarsing Engleng, abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Ramsing Ronghang lapen Rongphlikep arong asar atum chetongdun rinti. Bangso amei along Town Committee angkang arlo kedo arong arat atum thangnat kepachini kavepin pen Town Committee kesengpon abangke Rongphlikep arat atum anke chedondun thekthe pusi cheraiponlo. Athe kedamtang Vosik achiklo niphai 25, 2023 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council pen kepaklangpon New Land Policy ateng pen longle khajana ador kepabat aputhak along Karbi atum town arlo kedo an setame medu kipidunji ajakong avelang. Labangso policy abangke chedondunvek nangji. Lasi non amat jongsi New Land Policy abang che-withdraw thuthe pulote Jengkha along anchot kali akimi Town Committee keseng adim along anke chephri thuthai nangji pusi labangso amei along cheparaipon. Lapen kachesong abangke ingtonte New Land Policy che-withdraw retik ke pusi alanglitum pherangke atum angno ningjepon. Hor along Jengkha town area kaparlo pulo non ako ke si dak rong 30 sose arong arat atum arong asar pen chenglok kethe keding atum chingrumsi pini chingvailo. Pen dak kacheparai abangke lahenlo je non la Jengkha aphan Town Committee pu ka-declare abangke dak arong arat atum ta lake chedonde apotsi Autonomous Council pensi ta la Jengkha aphan Town Committee pu ka-declare order abangke che-withdraw thuvek nangji. Athe abangke dak Town Committee ka-declare un a-position avelang. Ladak industry, factory pen chenglok monit atum kachoklem chodam gute condition le lang pusi Town Committee ka-declare un a-position ave, lasi laso order che-cancel nangji lasi. Hini abang lahenlo Karbi Anglong keplang aphan keruphru alamlo non la akimi jitu 25 June arni Council pen kapeklang. Laso New Land Policy laso order abang thu cancel vek nangji pusi pini dak ta cheparaiponlo. Athema laso New Land Policy ateng pulo tangte Karbi atum ke dak ke longle ahemphu keman un-e, athema town area along kedo atum ta per bigha 3 lakhs a-premium kepi un-e lapen ke lakh 2 a-premium la town area along kedo pi un-e. Mei along kachetongdun rong asar atum ahin pen puthot lamthe kaningje arjupon thusinang. Atum kesung kelak keboi kekhoi do-an nelitum kamatha, nelitum kamunthipon labangso alamthe Jengkha bojar along Town Committee nang-declare laso alamthe aputhaksi neli lamthe ningje dam-ikji. Lasi labangso alamthe abangke ilitum Jengkha Town Committee nangbiji pu laso alamthe aputhak abangke a-place amatsi kali lapen langdam nang pulo tangte la Jengkha Town Committee kaparlo an adim ilitum atok ano arat atum sitame ilitum keduk kelak keboi kekhoi aise. Lasi ilitum kosonsi ilitum Town Committee along ilitum kedodun thekpo. Lasi laso abang kethe keding atum sitame council kacharipon EM, CM atum sitame alanglitum puthot mathaponsi keduk kelak arat atum aphan mathapon nangji. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.